minu enda koha pealt, mida ma olen tundnud, on see, et see enese areng, siit on kõik pihtas. Sest mina ei olnud inimene, kes kooli ajal raamatud luges. Nojah, inimesed on erinevad. Ja no, ma ei tea, kaks lehte ma ei magma. See sobib mulle. Täna ma ei ole ka väga hea raamatu lugeja, aga ma olen väga hea audioraamatu kuulaja. Aga ma loen raamatuid. Ja ma sain sealt väärtusest üks päev aru. Ja Jim Rohn on üks väga, kahjuks meie hulgas ei ole, väga tugev koolitaja, tema on siis võrdturundusmaailmas, kes on öelnud, et tee rohkem tööd enda kallal, kui enda, mis iganes, töö või koolikohal. Ehk siis, kõige olulisem oled sina ise. Sina, kes sa istud, sina oled kõige olulisem, kui sina tõstad enda väärtust, siis kõik teised näevad seda, nad tunnevad seda, nad tahavad sinuga koos suhelda, sinu lähedal olla. Mis kõik, mis see sinu väärtus on. Väärtus ei pea olema ainult seda, et sa oskad mingisugust asja väga hästi teha. Sa oskad, ma ei tea, õmmelda, joonistada, laulda, tantsida, oskad tõlkida, mis iganes, tunned IT-d väga hästi. Sa võid alati juurde õppida midagi veel. Sest mida väärtuslikum oled sina, seda paremini sul läheb. Ja inimesed tegelikult mingist hetkest piisab sellest, nad vaatavad sulle silma. Sul on vaja 7 sekundit. 7 sekundit inimene teeb kogu otsuse. Kes see inimene on? Tuleb ukses sisse. Ta tere, naeratad. Tema on otsuse teinud, mis ta sinuga teeb. Kas ta saab su sõbraks või ta ei saa su sõbraks? Kas teil on olnud niimoodi, et te näete inimest, et tahan sellega sõbraks saada? Nagu raudselt, ma ei tunne, et ta esimest korda näe, nii äge, tahan temaga sõbraks saada. Ja sul ei ole ka, ta ei ole ühtegi sõna öelnud peale, tere või võibolla paar mingisugust tutvustanud lausa. Aga nii on. Meil on see sisemine miski, mis kõnetab meie eest, aga üks oled see sina, isiksus, ja teine on see, mis on sinu väärtus.